Atu Kawlram pumpi hlasak zuamnak Myanmar Idol ah teinak kan hmuhpiaktu Esther Dawt Chin Sung cungah hin kan zapi te kan i lawm dih. I Chin miphun dihlak zong kan i lawm. A hlei in a chuahsemnak Halkha khualipi zong in kan i lawmhnak hi a sang hringhran. Cucaah cun hlunghlai tein donnak hi tuah usih kan ti. Amah conglawmhnak le donnak hi timhtuahnak kan rak ngeihmi hi tampi a rak um. I nizan ah January thla ninga ah tlamtling te kan tuah khawh caah kaa lawm ngaingai. I aho paoh nih lawm dih lai tiah ka ruat. Hi Esther Dawt Chin Sung hi amah aa zuamnak hi biapi cu a si nain Chin miphun dihlak nih lamhlat lamnai mipi nih thazaang peknak le dawtnak hi tampi aa tel caah hihi teinak nih hin Chin miphun hi lungrualnak zeitluk dah kan ngeih timi hi a langhter i hmailei zongah kan i funtomnak bak ah a si lai timi hi ka zumh caah Chin miphun caah teinak a hmutu, lungrualnak a petu, funtomnak a chuahpitu kan fanu pakhat si tiah keimah an in keimah dirhmun in chim ka duhmi si.